Hello everyone, welcome back for some more Fate Hollow Ataraxia. So it seems that we are definitely finishing up with the final events that are of this time. You know. Oh, hello. Oh, never mind. I was like, why is it fading? That's because it's the end of the day. We're looking for any possible new events, like this one in the entry hall with someone. Now we can go with Illya. Interesting, you have to do all the other ones. Wait, speaking of that... I was about to go out, but I stopped. I suddenly remembered the promise I made with Illya. Today's weather is great, so we should take advantage of the opportunity. Oh, what are we doing here then? Illya has been lazing on the living room floor. The TV is still on, a book is wide open on the table, and there are remains of a cake on a plate. She's actually bored out of her mind. うちでゴロゴロしてるなんて。今日は他にやることないのか？ないよ。もったいないよね。今日は夜まで眠らなくていいのに、そういう時に限って退屈。Those are loaded words. She's literally trying to make us ask her to go somewhere. Sprawled on the floor, she starts childishly kicking her feet. イリア、ちょっと待ちなさい。そういう体勢で足を動かす。Buddy. 何か言った？She's let herself go. She's always been somewhat of a tomboy. Really? I don't know about that. Has she been? With the curtsies and the tea? I don't know. Alright, I'll take your word for it. She's always been somewhat of a tomboy. But it looks like the normally well-mannered Illya is so bored she's completely lost her refinement. まあ、タイミング的にはいいってことだし。よし、イリア、そんなに暇ならプールに行こう。It is to the pool, alright. What? Instantly, Illya stops kicking. 今なんて。いや、今日は秋にしちゃ暑いし、前にセイバーと3人で約束したじゃないか。今度、一緒にプールに行こうって。それって、私と？イリアと。今には俺とイリアしかいないだろ。Don't tell her we've already gone with literally everyone else already. Oh, wow. Is this Avalon? The apathetic mood of the living room suddenly changes into rose-colored ecstasy. そんなに喜んでくれるとこっちも嬉しい。行き先は例のプールだけどいいかな？もちろん。噂の一大テーマパークでしょ。ちゃんと水着も用意してあるんだから、今すぐにでも出かけられるわ。She's been keeping it on her at all times, just in case. なら午前中から行くか。俺も準備はすぐ済むし。グツグツしてたら邪魔者がやってきちゃうし、電撃作戦で行きましょう。But like the word blitzkrieg. It's a good one. Oh! いけませんお嬢様。エミヤ様とデートなどお戯れにも程があります。Were you here, or did you just start sprinting as soon as I said pool? せや、城に戻ってたんじゃないの？いいえ、今朝は最悪の星回りだったので残っていたのです。特に男女関係の占いが最悪でした。You're a horoscope watcher. You're one of those freaks. ですので、エミヤ様がお嬢様に失礼をしないよう空き部屋に忍んでおりました。Oh, are we gonna see them in their swimsuits? I hope so. Well, okay. Actually, isn't it even more bad mannered to hide in an empty room in somebody else's house? 空き部屋、違う。セラ、誰も使ってない部屋を自分用に改造してる。Sorry, what? 忌々しいですが、ここはお嬢様の別荘のようなものですからね。Oh. 万が一に備え、部屋を一つ接収しておいただけです。Well. I'd expect such words from a dictator, much less a rude maid. 要するに、盗み聞きしていたわけね。あまり褒められた趣味じゃないわね、セラ。
Illya scowls at her maidservant. Yep, I nod in agreement. お叱りはごもっとも。ですがこれもお嬢様を思ってのこと。何卒ご理解のほどを。それにですね、繰り返しますが、デートというものはお嬢様にはいささか早いかと。加えてあんな何？プールなどという低俗なレジャーに興味を持たれてはいけません。Yeah, such horrible acts as water slides. 私たちのような下々の者はともかく、イリアスフィール様は高貴な血を受け継ぐお方。無造無造の人間たちに素肌をお見せになるなど、はしたないにも程があります。I would make the argument that going to water parks and swimming and all that is technically way higher society than lower class. Because that stuff's expensive. そもそもお嬢様の素肌を拝することのできる殿方は将来を誓い合った方のみです。Ilya's taken aback. She sure is old-fashioned is what I was thinking, but to think she'd be this adamant about it. よし、セラのイリア論は置いておいて、プールがはしたないっていうセラはプールには行かないのか？ I have a feeling that I've seen a person strongly resembling SELLA there once. そうですね。好きか嫌いかで言えばとても難しい問題になるのですが。セラ、こっちに来てから3着目の水着。すごい。リーゼリットプール自体に罪はありません。私が問題視しているのはプールに群がる民草たちであってですね。Well, why don't you come to defend her then? なんだ。なら貸し切りにすればいいじゃない。Oh god, they totally have the money to do that, huh? に I like that, Nani. Unintentionally, my eyes meet イリ Sella's. ア、貸し切りってワクワクザブーンを貸し切り？そうや。別におかしくないでしょ。ほら、デパートに行くときだって一日貸し切りにしたりするじゃない。 Oh, wow, okay. There's a reason why Rin doesn't like you a ton. Silly, Shiro, her curious expression says. Speaking of curious, why is this princess even wasting her time here at the Emiya household? セラ、すぐに手配なさい。手段は問わないわ。まだ開場していないし、魔術を使わずとも金銭だけで解決できるでしょ。いえ、お嬢様、それは。できないなんて返事はないわよね。私はアインツベルンの後継者で、あなたはそのメイド長なのよ。私ができると判断したことをあなたはできないと首を振るの。できます。あの程度の施設を貸し切るぐらい今すぐ何とかしてみせますとも。ですがお嬢様、エミヤ様を同伴するというのは。そっちも問題ないわ。シロは私の将来の伴侶だもの。プールに同伴するのは当然でしょ。に Unintentionally. Oh, I couldn't meet Sella's eyes. Scary, this is absurdly terrifying. Also, somehow noisy. かしこまりました。それではお嬢様はどうしてもエミヤ様とプールに行くとおっしゃるのですね。そうよ。今日ばっかりは止めても聞かないから。Ilya's determination is firm. Sella takes one more worried look at Illya, and another, far more annoyed look at me. わかりました。お嬢様がそこまでおっしゃるのでしたらお止めいたしません。ワクワクザブーンも必ずやパーフェクトに貸し切りにいたしましょう。ただし私からも一つ条件がございます。条件？はい。どうしてもエミヤ様とプールに行くというのでしたら。Uh-oh. The scheming maid grins broadly. Wasting no time at all, she proceeds to explain her bargaining point concisely. そんなこと？はい。その程度のことでございます。Illya and I had expected much more opposition. Sella's request seems simple enough, so Illya readily accepts her proposal. Let me correct myself. She makes the mistake of accepting Sella's proposal. Uh-oh. Uh-oh. We didn't get to hear what it is. I wonder. 絶好のプール日和よね。
Oh, is Rin gonna get there and see that it's been bought out and she's gonna scream? こんな日にザブーンを貸し切るとはさすがアインツ Oh. ベル。そんな無駄遣い死んでもする気になれないけど、 Oh. 人様がやってくれる分には And 気 of 分いい course, わ。 wait, no, I take it back. Rin hates the Einsburns when she's not on the receiving end. Then she loves them. 全くです。その上、誘われなかった私たちにまで感謝します、イリアスフィール。今まであなたのことを誤解していたようだ。そしてシロ、あなたのことも誤解していたようだ。No, stop. 本当に本日臨時閉館って書いてある。すごいな。こんなの一生に一度あるかないかですよね。で、きっと普通は一回もないですよね。イリアさん、ありがとうございます。今日は私ずっと端っこでおとなしくしてますから。さくら、遠慮することはありません。プールサイドでは誰もが平等です。あそこは肉体のみが勝敗を決する場所。あなたなら十分に主役になり変われるでしょう。 Well, she is the one with the most talent to steal a Sailor Moon meme. あら、ずいぶん強気ね、ライダー。けどプールサイドの女神は完璧主義者よ。一部だけむやみに育っていても他の部分が劣っていたら微笑まないわ。ところでさくら、ちょっと太ったんじゃない？ What's the problem with that? 黄金率ですか。確かにその点で言えば不安材料はありますが。それならライダーが一番ですよ。何ですかライダー、私の肩に何か？いえ、そうですね。人の思考はそれぞれです。 Dang. We're in the middle of a war zone. ボリューム派か、バランス派か、困った派か。審査員の趣味が偏っていた場合、最強の敵はセイバーか、あるいはバランスよ。パラメーターはバランスよく最高じゃないと意味がないわ。ドベネックのオケって知ってる？ Liebig's barrel? Alright, let's Google this. Liebig's barrel. It is... oh, that's interesting. Huh. Liebig used the image of a barrel with unequal staves to explain how plant growth is limited by the element in the shortest supply, just as the level of the water in the barrel is limited by the shortest stave. That makes a lot of sense, actually. So basically, a girl is only as beautiful as her least beautiful aspect. So if she's beautiful everywhere but not one place, then the rating of that one place dictates the rating of her as a person. But it doesn't matter because all women are queens. Oh wow, they just showed it, huh? I'm happy they just showed the reference. 一点豪華主義ではないでしょうか。ほら、戦艦ヤマトのなんとか主義みたいな。 Okay, the battleship Yamato is not something that I expected to get a reference to after that. 二人が何を言っているのか理解できませんが、ライダー、あなたはどうなのです？私は論外です。多少体格が優れていようが、あなたたちには遠く及びません。セイバー、あなたはその体の素晴らしさをもっと噛み締めるべきなのです。I mean, we would be appreciative of the fact that Saber is supposed to be frickin' ripped if the artist wasn't a coward. The group strolls happily through the park in front of the train station. It's hard to say anything. We're in the same party as they are. ごめんね、シロ。いや、俺の方こそごめん、イリア。It's not that I hadn't noticed Sella eavesdropping. My mistake was my carelessness in bringing up the subject of the pool within the Emi residence in the first place. おや、どうなされましたか、エミヤ様。先ほどから元気がないようですが。そのような低たらくではお嬢様をエスコートできませんよ。そうそう。シロ、元気出す。Liz claps me on the shoulder.
Let's return to the conversation from an hour ago. The one condition that SELLA brought out was take other people with you. なんだ、そんなことか。仕方ないけど、セイバーぐらいだったらいいわ。それでよろしいのですね。うん。それでは決を取りましょう。貸し切りのワクワクザボーンに行きたい方、どうぞお入りください。Oh, she called everyone in advance. 午後の予定を全部キャンセルして同伴させていただくわ。She was ready to go. 遠さか。お前どこから？ It looks like she jumped from the ceiling. 人数は多い方がいいですよね。さくら、あなたまで盗み聞きしてたの？盗み聞きとは人聞きの悪い。私たちはたまたま思い立って廊下の雑巾掛けを That's していただけで hilarious. す。 They're just all hiding ち out. なみに、リンは縁側の誇り取りを。I want Saber to just have been in the kitchen eating そ food. してそちらの Oh, there she is. Oh my god. Oh my god. What did I say? Oh my god, I got it. I called it. I was much too careless. It's been a few minutes since Illya shouted joy. While we weren't paying attention, the living room had been completely surrounded. That's so funny. どうしたのよ、二人とも。もうすぐザブンよ。行く前から疲れてちゃ大変よ。誰のせいだと思ってる。She objects with half-open eyes. The bustle is nice, I suppose, but we had been hoping for a little quieter outing. 行く行く、絶対行く。やったー。素人プールにデートだ。 When I think back to how happy Illya had been, I can't think of anything to say. 目に見えて不満そうなんだから。相変わらずそういうところははっきりしてるのね。Yeah, Shira's not one to keep many secrets. なんだよ、そういうところって。好き嫌いは少ないくせに嫌なことは隠さないって Nope. ところ。He's very obvious. He gets pouty very easily. やっぱりイリアと二人っきりの方が良かった？当然だろ。初めっからそういう約束だったんだから。じゃあ二人っきりになれば？ Well, it would be a lovely sibling bonding time. 頃合いを見て私たちは別行動するからね。セイバーたちはもちろん、セイラ Oh. とリズムをこっちに引き込んであげる。 Oh, thank you. Tosaka quietly whispers in my ear. I'm not sure if she actually feels bad for Illya, but her overflowing kindness is scaring me instead. ありがたいけど。なんか企んでないだろうな、お前。あら、人聞きの悪い。私、覗きや盗み聞きはいたしません。存分にイリアと楽しんできてくださいな。 She will absolutely use this as a linchpin for us to put us into more debt. ますます怪しい。というか、いいのか？年頃の女の子と男を二人っきりにして。I mean, in a regular situation, there shouldn't be. その点はエミヤ君を信頼していますから。私たちが見張ってなくても健全なお付き合いをするでしょ。 Was that supposed to be a warning? しばらくはみんなで楽しみましょう。一日は長いんだしね。 And with a parting wave, she makes a beeline back to Saber's group. She's hopping back and forth, unlike a piston in a reciprocating engine. Boy, you are such a man. リンも困ったものね。あそこまで分かりやすいお人よしも珍しいわ。え？素人同じって言ったの。リンはリンなりに気を使ってるってこと。まず自分が楽しくなくちゃダメって原則があるところが素人は違うんだけど。 With a complete change of heart, Ilya's voice is brimming with cheerfulness. It's as if her sober mood earlier was nothing but an イ act. リア、いいのか？約束通りになってないのに。こうなったら仕方ないものね。それよりプラスを考えようと思って。シローが誘ってくれてもってこいのプールがあってみんなが集まってるなんてめったにないでしょ。Now that she mentions it, this is no less special than going to the pool alone with Illya. そうだな。一年に一度あるかないかだ。でしょ。楽しまないとそれこそもったいないわ。私たちも気兼ねなく過ごしましょう。期待してたのとは違うけど
楽しいことに変わりはないんだし。 It's a good way to look at things. It's a good outlook on life. She smiles sweetly. There's still a few more minutes until we reach our destination. With cheerfulness that couldn't possibly lose to Tosaka's group, Illya managed the rest of the journey with gusto. 本当に誰もいないな。 Facing each other like rows and rows of mirrors, the quiet dressing room is lined with unused lockers. I'm the only person in the room that would normally be teeming with poolgoers. Though this is obvious given that we've reserved the whole park, the fact that I'm the only man in this huge space makes me a little nervous. よし、準備完了。先にプールサイドに行ってろって話だったな。 I shut my locker and head for the pool deck. Huh? On the way out, I'm troubled by the sight of a single closed locker. Who could be here? What other man is here? Stifling the urge to shout echo, I hurry over to the poolside. The summer rays beat down relentlessly. I spy man-made waves as far as the eye can see. Incredible. Again, for some reason, I want to shout. I had my worries about feeling alone with such a wide-open place reserved for us, but now it's clear that those doubts were unnecessary. 入りたいな。泳ぎたいな。沈みたいな。 We could be completely nude, and no one would care until the girls came out. My body itches with anticipation. Seeing such a huge, totally uninhabited pool makes me want to charge forth with a war cry and dive right in. 我慢だ。みんな来てるんだから先走って遊んでどうする？ They would say, "That's our Shiro," and giggle, probably. It's times like these when I have to exercise my masculine integrity. If I touch the water, I know I won't be able to take it any longer, so I head away from the pool for a bit for Saber and the お待 rest. たせしました。やはりシローが一番乗りでしたね。 I mean, I am a guy, which means I have, like, nothing to put on. あ、セイバー。 I turn to face the voice behind me. Allow me to make a confession. Until now, I hadn't truly understood what a big deal it was to go to the pool with everyone. どうでしょうか、シロー。 Oh, this is right. This is like his, because timelines, his first 水着は time. 初めてなので、馴染めているか自信はないのですが。 Her eyes show half anxiety, half いい anticipation. か悪いかで言えばとんでもない。 That's a terrible thing to say to a girl. I, who had just been whacked over the head by a surprise attack and unable to form a single coherent thought. The white color suits Saber, and the bold yet minimalist design provides a direct contrast. A bikini-style swimsuit that highlights the natural beauty of her bare あり skin. がとう。シローの水着もよく似合っています。 I want it to just be like a thong with like Guy Fieri flame patterns on it. I feel like that's what he's wearing. ああ、よかった。ありがとう。で、遠坂とかはどうしてるんだ？リンたちもじき来るでしょう。更衣室に入ってからは別行動でして、プールサイドに行くのは早いもの順だと話し合っていたのですが。そうですね。着替えという点では私たちの方が楽ですから。さくらたちはもうしばらくかかるかと。At the sound of the second voice, a tingle runs down my spine. Just now, that voice as cool as ice came from. An alluring, sultry figure. Sharp contrast to Saber's. A black swimsuit that also suits her well, yet its design is bold in a far different adult way. Even though, really, it's not much different from what she wears as a servant. It's a bikini like Saber's, but somehow I get a more mature vibe coming from her. Even so, the air of glamour around her probably comes from the fact that her slightly less revealing swimsuit nonetheless leaves little of her curvaceous figure to the imagination. Just like Shiro, my mind be melting. Look at her vibrate. Thus, two of us tense at the sight of Ryder. I don't know what Saber's thinking, but I have no more excuses left to beg for forgiveness with. As a man, I simply can't take my eyes off her. これはまた。 I swallow the half-conceived words before they leave my mouth. After all, right after Saber, another incredibly stunning spectacle just appeared before my eyes. タイミングが悪かったでしょうか。その様子からすると
大切な話をしていた時に割り込んでしまいましたか？ And of course, Ryder gets a completely wrong idea. いえ、そのようなことはないのですが。そうですね。驚かされたというのは事実です。素直に敗北を認めましょう、ライダー。私もあなたの半分でいいから身長が欲しかった。Just wait till Camelot. セイバー、言いたくはありませんが、敗北感に打ちひしがれているのは私の方です。あなたは自分の素晴らしさが分かっていない。私の方こそ、せめてあなたの10分の1でも。Ryder mumbles something incoherently. The two of us watch as Ryder seems to shrink back pitifully. なんで打ちひしがれているかはわからないが、ライダーの水着姿すごくかっこいいぞ。セイバーと並んでると古今東西のごちそうが並んでるみたいだ。My man, my dude, my pal. Please don't compare women to food. Wow, am I pathetic. Although she was happy. I talk about food even when I'm praising someone. It's true. Why would you do that? シロの気持ちはよしとしますが、 Yeah, その表現はいただけません。 but of course Saber would love it. かっこいいなど言われて喜ぶ女性はいないでしょう。 Okay, no. Cool is good. そう？こと水着姿なら最上の褒め言葉だと思うけど。 A third challenger appears. I'm ready for anything. After the nuclear strike that was Saber and Ryder, nothing could possibly faze me now. I turn my head towards the new voice. And there, making a gorgeous display, she walks up in a red swimsuit. 女にとって水着は戦闘服みたいなものよ。 And if you're playing an RPG, they literally are battle uniforms. 可愛いよりかっこいいってコンセプトの方がらしいと思わない？ Without thinking, we awkwardly nod at Tosaka, her attitude brimming with confidence. First white, then black, and now a flashy red bikini. It's the kind of design I'd otherwise feel embarrassed to even look at, but the person in question carries herself with such magnificence I could stare at it with a clean conscience all day. で、感想は？エミヤくん？らしい。グーの音も出ないほど遠さからしい。Of course, she's certainly elegant, but at the same time, there's a loveliness about her that I regrettably will have to leave to myself. 戦闘服。なるほど。白兵戦を行わない魔術師なら水着でも戦える。水中戦になれば圧倒的に有利ということですか？ I don't think she meant literally. I think that was a metaphor, Saber. 確かに見ていて気持ちがいい。凛らしい着こなしと言えるでしょう。 Ryder hangs her head as she acknowledges Tosaka's splendor. ありがとう。けど私がこうやっていられるのはみんながいるからなんだけどね。それはどういう意味でしょうか？みんなタイプが違うから恥ずかしがってる場合じゃないってこと。自分の持ち味を生かさないと埋もれちゃうっていうか。総合的なプロポーションじゃライダーが最強だしね。 Saber nods in assent with Tosaka sensei's lecture, but Ryder isn't so quick to agree. それがあなたの持論ですか？ Oh boy, here we go. なんと恥知らずなのでしょう。遠坂らしい自己顕示欲です。 I need to see what they look like. Hmm? Everyone turns to face the unexpected retort. A fourth speaker had entered the conversation without anyone noticing. That is, without a doubt. Wow! Who? That's what you look like under there? Really? Tosaka and I stare intently at the fourth woman. At our rude gazes, the silver-haired woman's face becomes clouded with a frown. Hey, wait. Silver hair, red eyes, and that manner of speech. セラ。私たちは必要以上に肌を晒しませんから。冷装を脱いだ今、わからないのは当然です。 Wow! That's what you look like, huh? I kinda love your hair. It's short, but it has like the I kinda love that hair. Alright. I can't really imagine her wearing anything other than her usual maid uniform. Even though her brilliant green bathing suit is just a one-piece, it's like a breath of fresh air. It's probably because SELLA herself always has that prim and proper air about her.
Her facial expression aside, the phrase ideal woman springs to mind. 何ですかその目は。文句があるのでしたらどうぞ遠慮なく。私はあくまでお嬢様にお付き合いしたまでです。No, sorry, it's, you know, like when you meet someone from the internet and you're like, oh god, that's what you look like? Oh, that makes sense, but that's kind of what's happening now. 見も知らぬ他人ならいざ知らず、名前を知る方たちに見せるものではないと自覚していますから。SELLA hastily covers her body. Sure, she might not have confidence in her own looks, but... 他人なら気にならなくて私たちは気になるの？いえ、違うわね。そっか、セラさんは堅物だし、知人じゃなくてエミヤくんっていう男の視線が。なんという誤解でしょう。私は単にアインツベルに連なるものとして不完全な体を見せることに恥じ入っているだけです。あなただってプロポーションではライダーに負けるからと恥じ入っていたでしょう。別にそりゃボリュームじゃ勝てないけど全体的なバランスなら負けてないもの。いいじゃない、みんなそれぞれ特徴のある水着姿なんだから。そんなのさっきからエミヤくんの百面相が証明してるでしょ。セイバーもライダーも私もセラさんもみんなそれぞれに魅力があるんであって、誰かにどこか負けてるからって恥じる必要はな。 Hold up. Just wait. Well, this is gonna lead to something funny. I just realized something. SELLA is super flat. Like, really, really flat. Which is strange. Because her uniform doesn't look like that. Tosaka's expression freezes. お待たせしました。 The subject of her gaze and the anxious owner of the fifth voice rushes over to us in a fluster. With all her might, Tosaka tries to continue her speech. That everyone had their own charms in a swimsuit. That losing to someone else's figure in one area was no cause for concern. It's very nice for her to be saying this, it really is. But her reaction is understandable too. I mean, what's up with that? Ryder she can overlook. She's older than us and a foreigner and originally a goddess of fertility. It's not hard to believe she's cut from different cloth than the rest of us. But seeing this girl, younger than all of us, and a blood-related sister, sporting guns as high caliber as that, is certainly enough to make even Tosaka tremble, let alone create trouble for me. さくら、あんた。 Tosaka's form of aplomb gives way to melancholy. Her eyes bore into Sakura's chest. はい、何ですか姉さん。何ってあんたまた増えた？ With a start, Sakura freezes in her tracks. Tosaka's tone is dripping with something more akin to death agony than her usual sarcasm. How should I put it? It's like she's clinging to her last shred of reason, and asking a normal question that any older sister would ask. Nevertheless... 違いますよ、さくら。リンはあなたの脅威がまた増えたことに恐れおののいているのです。 And with a single sentence, Ryder draws a line between the strong and the weak in this battle. やだな姉さん。そうだったんですか。大丈夫。全然気にすることないですよ。水着の魅力は人それぞれ。一部分だけ優れていてもしょうがないし。ほら、姉さんも言ってたじゃないですか。全体的なバランスが重要なんだって。Sakura's smile is so smug, I can almost hear the oh ho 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 gloating inner voice. Yeah, can I just say, remember how I was not down on Sakura in Stay Night? And honestly, her in Stay Night doesn't do a ton to really go beyond that. She does a bit, but not a ton. Yeah, this game a bajillion% saves Sakura's character and makes her one of the best. Absolutely. She covers up. 覚えてなさいよ、さくら。お見事でした。リンに初勝利を収めたばかりか、完膚なきまで叩きのめすとは。Oh god, this is a battle. それでこそ私のさくらです。やっちゃった、ライダー。
バストサイズなら無敵です。 Wow. The devil has fled. However, this has only led to the birth of an even more fearsome demon. なあ、さくら。遠坂も悪気があったわけじゃなし、なんだ。No, rather, she didn't bear Sakura even a millimeter of ill will. 先輩は甘いです。プールサイドは女の戦場。力なき者は泣きながら逃げ帰るのみなんです。ここでは脅威イコール支配力なんです。Sakura's getting fired up like I've never seen her before, and Ryder's dutifully extolling the tyrant's words with applause. さくら、その考えは危うい。力こそ正義というのなら、さらなる力に敗れましょう。今なら間に合います。やけを起こしてジュースをリットル飲みしているリンに手を差し伸べてくるべきかと。Yes, juice. That's what she's gulping down. 心配ないですよ、セイバーさん。私を脅かす敵はいませんから。きっと今日のワクワクザブーンは的尾さくら最良の日なんです。 There is one character I'm waiting for to appear. 他の誰にも負けられないの。 There's one character I'm waiting for. A bolt of lightning crashes down. Sakura is overflowing with unprecedented confidence. It's hopeless. She shows me those I definitely have to cast my vote for. No, wait. What the hell is that? セイバー、知ってたのか。はい。着替えの時、彼女に手伝ってもらったので。Oh, it's who I think it's gonna be. We both let out solemn sighs of exasperation. 先輩、セイバーさん、どうしたんです？そんなありえないものを見たような顔しちゃって。何って、その通りだよ、さくら。残念です。短い天下でした、さくら。やだな、ライダーまで。振り返るの本当に嫌だな。 Timidly, Sakura follows her gaze. And there... ありえないです。 Wow. Wow, I love you. Wow! Surpassing even Sakura, the 6th challenger enters the fray. I also love her hair. セラ、何かあった？ It goes without saying who this next person is. The other maid Liz, also known as LEYSRITT. 気にすることはありませんよ、リーゼリット。今のはちょっとした負け犬の遠吠えですから。I did not expect that. 負け犬。さくらが？ So, SELLA is smaller than we expected. And Liz is bigger than we expected. Huh. まあ、リズの水着が破壊力ありすぎて、さくらが参っちまったんだ。力はより強い力に敗れる。こんなに骨身に染みた教訓は初めてです。 What a wonderful image. So powerful. Just gonna take this and in impact text, just write man at the top. 分かってくれたのね、さくら。そう、大事なのはバランスなのよ、バランス。人間一つのことにとらわれちゃいけないわ。 In fact, I might make that the thumbnail. はい、思い知りました姉さん。私なんてまだまだ胃の中の蛙でした。 And so the losers renew their bonds of sisterly love. しかし、二人とも水着似合ってるな。割と外に出ないイメージがあったから、プールは苦手なのかと思った。もったいない。これならもっと早くイリアと一緒に誘えばよかった。Shira's like, if I had known you'd been a hot piece of ass, I would have invited you out sooner. Illya herself would probably feel better knowing the two of them are around. 結構です。プールでしたらたまに息抜きで足を運びますから。え、そうなの？ですね。割と見かけますよ、セラの方は。うん。森には川がないから。セラ、泳ぐの好きだし。
私の趣味などどうでもよいでしょう。それよりお嬢様です。リーゼリット、お嬢様のお着替えは済んだのですか？はい。イリア出番。I look around, wondering when she appeared. Oh, she's cute. She's cute. Ah, there's something wrong with me. My vision's gone out of focus, and oddly enough, I'm unable to form words. なんと可憐な。よく似合っています、イリアスフィール。ほんとほんと。イメージがここまで変わるなんて、ピンク色見直したわ、私。なんか、ドキドキしますね、先輩。そっか。Don't be weird, dude. At the sound of Sakura's voice, I absently nod in agreement. エミヤ様、まだお言葉をいただいておりませんが。Sella's polite speech almost seemed like a foreign language to me. My blank mind is unable to come up with a reply. エミヤ様、そんなの聞かなくていいわ、セラ。シローの顔を見ればわかるでしょ。ですがお嬢様、このような機会はエミやシローにとって一生に、いいえ、この先輪廻転生を繰り返したところであるかないかです。この名誉に応える機会は与えてあげませんと。もう大げさなんだから、セラは。シローだって困ってるじゃない。そんなのいつでもいいや。Illya merely skips towards the water. With a flourish of her glimmering silver hair, she suddenly turns and says, 大変長らくお待たせいたしました。みんなで遊び倒すザブーンの日。これより開場といたします。 Is there fireworks? Oh, a gun salute accompanies her opening remarks. Thus, the curtain rises on the never-ending summer festival that began with a whimsical idea. Time flew by like sand in a funnel. Splitting into two teams, we ran events like the 100-meter relay, beach volleyball from hell, turning the current in the float pool lounge up to maximum, a great rubber boat savior battle, and so forth. Nearly running out of ideas for games involving a large number of people, we settled down for lunch at 1 o'clock. I've been taking advantage of the break to relax on a bench. I don't know if Illya's group is resting as well. They seem to be splashing around in the wave pool. Saber and Sakura and the rest are clearly having fun, but Illya, I simply can't look at with a straight face. What a sight. Could it be that I've gotten myself lost in some unbelievable paradise? You really don't deserve to be from here. You don't deserve this. すごいよね。Oh my god. ちょっとないかな、この展開は。Hi. だろう？牧年人と言われる俺でも下手すればどうにかしそうだ。Why are you still here? Why are you here? この状況で生殖本能が生きり立たないのはオスとして問題ありますけどね。Also, please don't talk about with me. That's weird. You're tiny. いくら俺でもそれぐらいは真っ当だぞ。Ha ha ha, we share a hearty chuckle. って何普通に混ざってるんだお前。あれ？初めに気づいてたと思ってたんですけど、スルーされちゃってました？それはごめんなさいでした。挨拶遅れちゃいましたね。I hate that. No matter how well behaved he may act, it'll never be enough to put my mind at ease. なんでここにいるんだよ。Literally, how did you get in? 貸し切りだぞ今日は。知ってますよ。貸し切りに許可出したの僕 What? ですからね。Huh? 許可出したって。You つまり you own this place? この施設、僕がオーナーです。What? How? He answers plainly. Right, let's not think too hard about that for now. 通りで最悪のネーミング。まあそれはいいとして、いくらオーナーでも混ざっていいわけじゃないぞ。そこはそれ、ちょっとしたイレギュラーということで。それともお兄さんは青い人とか赤い人がやってきた方が良かったですか？さっき不法侵入しようとしていたんで、僕が追い払っておいたんですけど。They always try and get in, huh? ありがとう。いつもあなたを誤解していた。I firmly shake his hand.
He returns the handshake with a happy smile. In that very moment, our acquaintance was forged into a true friendship, if only for a single day. Serves them right, that damn macho servant duo. まあ邪魔者を追い払ってくれたことは感謝なんだが、何が目的なんだお前。別にこれと言ってありませんけど、人の恋路になんとやらです。僕の本命もいませんしね。Oh. Who is your heart's desire? 本命？ If I recall, he's not talking about Saber. For some reason, his tastes are different when he's in this form. セイバーさんは悪くないんですけどね。ヘビは趣味じゃありませんし、増加にも興味はありません。魔術師のお姉さんたちは、まあ時間があったらでしょうか。So who? Again, he lets it all out nonchalantly. He's either the man who's only interested in one girl or the boy who will steal the attention of anyone he cares to. Either one comes with its own dangers. ところで、そういうお兄さんこそ目的は何なんですか？本命さんが決まっているなら、のんびりしてる場合じゃないでしょう。I know that even without you saying it to my face. I finally recall why we went so far out of our way to come here. そうだった。さっきから伸ばし伸ばしにしてたんだ。もしかしてお前。Did you sneak over here after watching and being unwilling to just let that pass? まさか考えすぎか。あれ、もう行くんですか？ああ、イリアに泳ぎを教えなくちゃ。He makes an expression I just can't fault. I thought I heard him mutter, was no need to interfere after all. はい、それじゃあまたいつか。僕は引っ込みますから、妹さんとごゆっくりどうぞ。Pushing his way through the tall grass, the childlike owner of Splash leaves like a gentleman. よし。I stand up from the bench and slap my cheeks. Not the ones on my face. おい、イリア。I call over to Illya while waving. It's a little late, but I'm fulfilling my promise now. Anyway, first the plan was to work up plenty of spirit and use it to set up a swimming class for Illya, but... ほら、全然大丈夫でしょ。私、ちゃんと泳げるんだから。なんと。Mission accomplished. Illya, who hadn't taken part in the 100-meter relay earlier this morning, is putting on a fantastic show of the front crawl. なんてことだ。俺より泳ぎうまいじゃないか、イリア。めったに泳がないけど、泳ぎは得意中の得意なの。その気になれば、荒波の中だって泳げるんだから。疲れるからやらないけどね。I might have made her upset. Until I brought her out to the middle of the wave pool, she's been in a good mood. すまん。でも、イリアが泳げるなら、午後はやれることが増えるな。次は二人で組んで、ライダーとセイバーを打ち負かそう。ええ、そうね。それも悪くはないけど、その前にもうちょっと休みましょう。That's what she says, but she makes no move to get out of the pool. It seems Illya just wants to float here for a while. じゃあ、もうちょっとここにいようか。しかし、本当にうまいな、イリア。泳ぎ、セラに教わったのか？セラに教えたのは私よ。Huh. セラったら覚えが悪いくせにすっごく水が好きなんだもの。溺れかけたところを何度助けてあげたことか。That'd be a wild thing to see, this little girl saving this grown woman. なんだ、セラ、運動苦手なんだ。苦手も苦手。てんでダメ。でも、水は自分たちの起源だから慣れておきたいって、無理やり頼み込まれた It's a の real よ。chuny thing to say. おかげで私も上手くなっちゃった。泳ぎなんて知識でしか知らなかったのにね。She laughs happily. That's good. This looks like I cheered her up a bit. 待った。それじゃあ、イリアは自分で泳ぎを？そうよ。私はローレライだもの。 Oh, yeah. 泳ぎぐらい水の方が教えてくれるわ。Same as before. At Illya's smile, my mind goes oddly blank. The floating, dizzy feeling is close to a vertigo, but definitely not. まずい。Whoa. Look, I know I shouldn't be thinking these things, but it's... Stop. Stop this right now. ストップ、そこまで。いや、イリア、泳ごう。波のプールを一周して、セイバーたちのところに戻ろう。
You're thinking, how can my sister be this cute, except not ending it like that horrible, horrible anime/manga. Trembling, I frantically shake my head in denial. ダメ、却下。もう少し休むって言ったでしょ。退屈だって言うなら、そうね。シローに質問してあげる。質問？そう。みんなの水着姿見たでしょ。その中で誰が一番綺麗だった？ Oh, that's a loaded question. 誰が一番綺麗だったかって。そう。誰が一番綺麗だったか。That's a tough one. Everyone is just as pretty, no? That probably won't fly. しょうがないな、もう。じゃあ、セイバーは？シローから見てどうだった？ I think she needs bigger muscles. セイバーはそうだな。She's fit. There it says right there. 健康的というか、清楚な花一輪って感じで綺麗だった。She should have like a six-pack and big muscles. じゃあ次、ライダーは？ライダーは綺麗ではあったんだが、それ以上に大人というか、オリンピック選手というか、そんな感じで綺麗だった。Yeah, I can see that. You know, like the tall, slim. That makes sense. じゃあ次、リンは？遠坂は鮮やかだった。綺麗っていうなら、あいつが一番わかりやすい綺麗さだと思う。And her confidence is a big thing. じゃあセラは？セラはそうだな。セラとリズはとにかく意外だった。二人ともびっくりするぐらい綺麗だった。One of them more than the other, if you catch my drift. さくらは？ WOWZA! He 綺麗だった screams. けど、それ以上に目のやり場に困ったというか、健康的な色っぽさがすごかったよな。うん。Illya cuts off her questions. With a small splash, she sinks into the water a little. じゃあ私は？ The cutest for sure. And that's what she hurls at me. I hang my head. That's right. I think everyone is about equally beautiful, but I have to choose one above イリア all. には一番ドキドキした。 Because you're so cute and I love my little sister in a wonderfully platonic way. Damn it, at this point there's no lying to myself any longer. This sudden loss of integrity isn't a lie at all. Illya in a swimsuit really did charm me to the point where my head went blank. 本当 Oh は boy. 今もバクバク言ってる。その、なんだ。イリアはドキドキしないか。 Scratching my cheek, I managed to meet her gaze. I asked the question. すっごくドキドキしてる。 Throwing her arms around my neck, Illya pushes me into the water, drowning me and killing me instantly. シローのバカ！3時間も待たせて本当に嫌いになっちゃうところだったんだから。 She spins around, still attached to my neck. けど間に合っただろ。午後は丸々残ってる。次はどこに行こうか、イリア。 Water slide, let's go. スライダー。 Yes! あ、もちろんセイバーたちも一緒にね。午前中やきもきさせられた仕返しに午後はずっと見せつけてあげるんだから。 The splash she makes is as big as her voice is loud. Like a child who's been waiting forever for her birthday to come, Illya's little body positively brims with excitement. よし。後が怖いが、仲良しパワーを見せつけてやるか。 See, this I like. I like them being happy siblings with each other. Look at her face! With Illya riding piggyback, we hurry over to the pool where everyone else is waiting. Happy voices ring out even louder. Just like the never-ending summer catchphrase, the best day of our lives will continue for a little longer. Slide CG? Slide CG, please. The cowards! Soon evening was upon us. I guess even the wildest party at reserved Splash could not escape the setting sun. 疲れた。誰よ、どうせならプール全部回ろうなんて言い出したの。これじゃあ間違いなく全身筋肉痛よ、明日。 Wait, I'm sorry, isn't this the bidet sprite again? でも楽しかったです。50メートルの飛び込み台とか、いつもは恥ずかしくてできなかったですし。出店の鉄板を利用した昼食もなかなかでした。
みんなで焼きそばを作るなどめったにない出来事でしょう。 Oh, that'd be good. あなたの料理はひどいものでしたが、 Dang. 反面くじ運は反則級に強い。なぜ自分の犯した災悪を他人に、特に私に押し付けるのです。 Just as it did in the beginning, our group causes a loud commotion, leaving hours of joy behind us. Blocking a distance behind the others, Illya and I watch their smiles. I don't just casually observe them. It's not something that I'll probably see again, so I look hard and carve that sight into my memory. 特別なのはこれでおしまい。ちゃんと体を休めてね、シロ。家に帰ればいつもの夜が待ってるんだから。ご忠告どうも。大丈夫。さすがに今夜は出歩かないよ。泳ぎすぎて体中パンパンだ。It's taking everything I have just to walk home. The nostalgic scent of chlorine comes from my body, which spent the whole day in the swimming pools. Falling asleep tonight, the events of today that went by so quickly will be projected on my eyelids instead. じゃあ美山町でお別れね。セラとリズにも無理させちゃったし、私も今夜は城に戻らなくっちゃ。そっか。じゃあまた明日な、イリア。Yeah, she nods. Like older brother and younger sister, or was it older sister and younger brother? We walk through the darkening town together. I definitely am a bigger supporter of older sister Illya as like the point of reference. I just like that dynamic more. Suddenly, oh, there's Lorelei. As if meeting me for the first time, Illya gives an exaggerated bow. 楽しかったわ、シロ。あんな小さな見逃してしまいそうな約束を覚えていてくれてありがとう。こっちこそ遅くなって申し訳ないぐらいだ。ええ、いつかまた来ようね、お兄ちゃん。The sky seems awfully distant. Gradually, the sunlight disappears from the ground. Today was undoubtedly a glorious day. Unlike the fading sunlight, the memories we've created today will last forever. That was heckin' nice. That's a really good event that makes me incredibly happy. Well, I think actually we're like really starting to run out of stuff. Is there anything in our residence? Not really. Can I go back? Just do this. Hopefully it won't destroy the game again. Oh, it did. It's destroying the game. Oh no. Call it a day. Oh no. Oh no. Will it fix? It did. I broke the music. Oh no. Well, let's go to the harbor. Yeah? Nobody's there at the corner of the pier. I'm pretty sure this was Shinji's spot. Oh, hello. What's up with that? The weather was so nice just now, yet the sky's suddenly getting covered in dark clouds. Oh, life is strange. No, I can't turn back now. If there really is a storm coming, I should warn him. Well, that's why he's the seaweed or Wakame Wonderland or something. And so the wind has gotten beyond just strong. No matter how you look at it, this is not natural. The moment I'm at the harbor, a big storm comes. Pretty much a cataclysm. Oh. What? Well, he says capsule there, but... The time has come. Let us begin the battle of the king who challenges stars. You are go back in the strongest of heroes. You have come to the cave where Papaya the Fire Dragon over those kingdom lives. Because of the game continuation curse, your equipment has been reset. Sadly, your destiny won't wait. Lord Goblin Payang the Third. What? To go to 14, to go back... What? Something is speaking directly inside my mind. The language is too ancient, I can't make out any of it, but... What is this event?
このカプセルは未来世界で大流行なもしもしゲーで基本無料だけど最終的には重課金を要求。しかしその見返りにランキング1位になったプレイヤーは世界を思い通りにできるだと。 Well, I caught the gist of it anyway. Hello? Well, that's a sound. その通りだ。選ばれた日本チャンピオンよ。あと待っていた。お前を待っていたぞ。我が運命のデュエリストよ。Uh-huh. 貴様何者。 I can't even open my eyes in the storm. Having suddenly appeared out of some far corner of the harbor, the mysterious character lets out hysterical laughter, not unlike that of a crazed drug addict. 何者かだって何者かだって何者かだってわからないか。そうさわからないよね。ゴージャスな僕すごいぞ。気持ち悪いぞ。見て見てエミヤ。あぶく銭で溺れる引きこもごもとか人間の負の想念とかそういうのが溢れてもう大変さ。 Shinji. A flash of lightning amongst the fierce waves and the raging blue waves, or fierce winds. And now the high-pitched cry of the seagulls. You could say this is a spectacle as the end of the world in more ways than one, and by no means a minor development. Totally out of blue, is this the Armageddon that will shake the stars themselves? Can't be. Oh. マトを信じ。バカな。お前は確かに死んだはずだ。死んでないのね。いえ、キャラ的にはほとんど死んでいましたが、だからこそ地獄から蘇ったのだ。ゴッドプレイヤーエミヤよ。虐げられた者どもの怒りが僕を蘇らせたのだ。見てほしいのね、このたぎるマイパワー。 I'm very confused about this whole thing. A swirl of magical energy that reminds me of Saber. Just what kind of power-up did he... 全然変わってね。 Yeah, it's just his outfit. 気持ちはわかるけど、そう驚かないでほしいね。そう、今までの僕は僕じゃない。言うならば、これまでの僕が種なしのスイカだとしたら、今からの僕は種なしのメロン。いや、羽化を待つ芋虫だとしたら、脱皮した後のさなぎなのさ。Was this a mandatory event? All empty inside, in other words. And I wish she'd listen to my まあ retorts. いいや。ともかく俺たちはカプサバで頂点に立った戦士なんだな。なんか宿命のライバルなんだな。俺はみんなのために、お前は世界を滅ぼすために戦うんだな。ナイスリアクション。話がわかるじゃんかエミヤ。さてはこういうノリ好きだろお前。 Alright, honestly, while I hate Shinji from the bottom of my heart, I really can't hate his voice actor. In fact, who is his voice actor? Mato Shinji voice. He is Hiroshi Kamiya. He's best known as being Shinji Mato in Fate. Let's see here. Anything else I might recognize? He's in Slayers, but it doesn't say what. Let's look here. I'm looking for anything that I might go, oh dang, that I might, you know, really recognize. Not a ton. He's fairly, I guess this might be his biggest role? He was like Craniamon in Digimon for a bit. Oh! Oh, he's the voice of Law in One Piece. Yeah, that's pretty big. And wow, what a different voice that is. That is very different for him. Yeah, that's that's a huge role. He's Levi Ackerman in Attack on Titan. It's his third season. Oh, no, well, 2013 to present. Okay. Anything else here? Shinji, of course, he's still Shinji. Because he goes in hard. That voice is great. Let's see here. Anime films. That's fine. Is he a tokusatsu?
He plays the refrigerator in a 1999 tokusatsu thing. Okay. Yeah, he actually plays a couple different Sentai things. Oh, he was Rohan in the JoJo games before he got replaced for the actual thing. He was Aeon in Castlevania Judgment. Okay. Let's see, who else? Or what else, even? He was N in Pokemon. Okay. Sorry, I'm a big voice acting nut. Oh my god, you know what he... Oh, wow. Do you know what his biggest section is? Boys Love CDs. Literally, like, tons of Boys Love stuff. That's interesting. Wildly, he plays T-Bone in Clifford the Big Red Dog. Okay. Got it, got it. He's also done singing. Wow, okay. 結構やけだけど、勝ったり負けたり泣いたり見え張ったり、10周打ち切りとか大好きだ。そんなわけで、行くぞシンジ。お前だけは絶対に許さない。吠えるじゃんか主人公。だが今日は僕の方が I can absolutely hear Law now. 覚醒したライバルの力を思い知るがいい。 Wow, I can really hear Law now. 行くぞエミヤ。この金に明かせて集めたカプサバたちで俺のターンエンドだぜ。What? Oh my god, Sakura Wars has prepared me for this. Oh, the game's playing itself. This is literally Sakura Wars, huh? Yeah, I'm not doing anything. The game is playing itself. Boy, it's a damn good thing I know Koi Koi. Koi Koi. Oh. I want to believe this is a reference to Sakura Wars, but well, we beat him at Koi Koi. The storm is over. That whirlwind of some unknown enthusiasm is gone too. And the two of us have calmed down to the point it's kind of uncomfortable. じゃあいつもの場所に戻りますね。Yeah, I nod in response. There are times when a man must not be talked to. じゃあこれあげます。気が向いたらスペシャルから遊んでくださいね。 So I'm 100% sure that this is, because they kept saying the word capsule in Japanese, so I'm 100% sure this is how you unlock the capsule game. So I will, once I finish the actual full Hollow Ataraxia, I'm going to boot up the Vita version, fast forward through most of the game to get to capsule servants, and I will get here. He covered himself with a cardboard box. 俺も家に帰るか。 Purging the last 30 minutes from my memory, I'll leave the harbor behind. Destruction of the Earth by Shinji O, thus OH? What is that going to be? Thus narrowly averted. His greatest performance in the tale of the hero that battled against him will be forgotten, having never been told even once. The end. I see. Toraburu. I like that. Hanafuda Travel Journal is now enabled. Farewell, Shinji O. Select under special from the main menu and enjoy. Well, let's hold off on doing some more of those, because first off, let's check that out. Toraburu. I like that. Journal EX. Tutorial config. Oh, this is hard to read. Related Yaku's display. Display Yaku's related to a card by right-clicking. That's good. Special display characters' in-game conversations. Card list. So this is... Okay, yeah, this is all the different... This is, again, anyone who's played Sakura Wars is good.
Noble phantasms? Are you for real? Tiger Magic Square Unlimited Dojo. Once auto-activated. An advanced thaumaturgy that materializes casters in a world and temporarily bends the world's rules. Wait, everyone has noble phantasms? Wait. Newborn Holy Woman and her Jolly Good Companion. Is that who I don't know who that is. Zokin can be playable? Okay, they have names if you mouse over them, but you can't see it because it's like pop-up text. It says, Long Live the Cuisine King. Kurin Mix Remix. Cherry Blossom Celsian. Muscle Girl Squad? What? Teacher and his Dreaming Young Mistress +1. Priest and his Jolly Good Company. Treble Chocolate. What? Western Architecture. My Wakame. One Man Big Show 2006. Newborn Holy Woman and her Jolly Good Companion. Ceiling Enforcement Strongarm Breakers. Old Man of Bad Breath Insect Killer King. Wild. Well, let's click Toraburu mode. Oh, this has a whole thing. Is that Zoken? 告げる。汝の身は我がもとに、我が命運は汝の剣に。聖杯のよるべに従い、この断りに従うならば、答えよ。誓いをここに。汝三大の言霊を守る者。抑止の輪より来たる。天秤の守り手よ。There's a campaign for this? むにゃむにゃ。私は今日から二刀流なので、金と銀どっちも欲しいのです。むにゃ。むにゃむにゃ。そんな虎柄しないなど知らぬ。いいからさっさとよこせロリ女神。ニュータイプの天変地異？忽然と現れたブルマが上空から高角度で私の溝落ちにダウン追い打ちを。 Oh, Tora. Wait a sec. ごめん。ちょっと失敗。It's not a pun on trouble, Toraburu. Tora means tiger and buru like bloomers. So it's bloomers and tiger. 呼ばれたから飛んできたんだけど、最後の最後で足を滑らせちゃった。さて、とりあえずお礼を言わないとね。下敷きになってくれてありがとう、肉布団さん。Meat futon. むむ。なんかよくわかんないけど、断家いたしまして。意外かな。空からやってきた見知らぬもののけは礼儀正しいブルマッコであった。けど肉布団って呼ぶな。あとやっぱり礼儀正しくない。話しなさいこのバカ力。頭割れる。 I didn't think this was a whole thing. あ、わかった。さてはあなたゴリラね。馬とか竜に乗るのはもう古い。ゴリラに乗る全く新しい私。その名もゴリライダー。やだ、殺して。そんな恥ずかしいサーバントとコンビ組みたくない。 This is something else. 私だってそんなのと戦いたくないわ。ってちょっと待った。サーバントってなんでよ。呼ばれたのはあなたなんだから、あなたがサーバントじゃないの？何言ってるのよ。私はマスターとして呼ばれたの。席が一つ空いてるから魔術師として参加してくれって。で、こっちに来るついでに私好みのサーバントを召喚したんだけど、他に誰もいないし、あなたが私のサーバントってことは間違いなさそうね。ナンセンスそんなゴムたいな。こんなロリッコの配下につけというのか、バビロニアの神よ。っていうか絵面的に私がマスターでロリがサーバントにならない普通。まあ1世代前のセオリー通りならね。 What are you talking about? けど新時代は盗作の世界なの。
小が大を制するギャップが一流の萌えってわけ。わかる？ They're talking about gap moe. That was a deep conversation on our Discord recently. ロートルにはついていけぬその価値観。Nice-san doesn't really know, but do you mean we say we return to the time of Vicky the Viking? ユウの年齢がさっぱ What り a 覚え weird る line to not be voiced. 実は背中にファスナーがあって開けると中からロマンスグレーのおじさまが出てくるのではあるまいな。誰が着ぐるみキャラクターか。まああながち間違いじゃないか。お互い正攻法が似合うキャラじゃないんだからおとなしく従いなさい。私はともかくあなたは屈折したところで攻めないと生きていけないわよ。おっしゃる通りでございます。 I'm very confused. I'm rubbing my eyes. Is this happening? Am I having a stroke? このロリ顔にしてこの説得力。なんか私もそっちがマスターのような気がしてきました。わかればよろしい。それじゃあ自己紹介ね。私はイリアスフィール。長いからイリアでいいわ。あなたは？クラス名は知ってるからいいにして、新名は？Wow, that went longer. ちょっと、もしかしてあなた。何一つ覚えてない。クラスはきっとセイバー。得意な武器は女の魅力？ないから、セイバーも女の魅力も。ひどいマスターね、イリアちゃん。自分のサーバントを信じられないの？サーバントっていう点においては 100% 信用してるわ。けど能力についてはこれからってとこね。どんな能力を持った英霊か分かってから信用してあげる。で、本当に何も覚えてないの？ This is way longer than I thought it was gonna be. 信じられないな。そんなの大抵 Maybe I made a mistake of coming here. 氷のように鋭い観察眼と人生観。けど全然わかんないのは本当だもんね。自分が何のクラスなのか、そんなのこっちが聞きたいぐらいよーだ。I mean, according to Grand Order, you're a Lancer. 自分が何のサーバントだか知らないんだ。それは面白いわ。いつ気がつくか楽しみね。知っているのですか？なら教えれ。クラスなんてどうでもいいけど、やっぱり知ってると落ち着くような。ダメ。何事も10日公開よ。あなたが隠していることを教えてくれたら教えてあげるわ。その体にたっぷりとね。 That's a scary sprite that was not in Stay Night. 一枚そうなデビルフェイス。けど隠し事なんてしてないもんね。単に新名は覚えてるけど裏切るつもり満々だから秘密にしてるだけだから。At least you're honest. しまった、つい本当のことを。けど隠し事ができない正直さがちょっぴり誇らしいので、マスターになる方は今後も安心してくださいね。確かに正直なサーバントね。よしよし、レイジは絶対に一つ残しておこうっと。最後の命令は一生気の周りを走り続けるにするから。 Wow, that's a terrible, terrible way to use a command spell. 黒ジョークに黒ユーモアで返すなんて、さすが私のマスター。頼もしい。ギギギ。なんとかしてレイジを全部使わせてやる。まあいいけど、所詮サーバントとマスターなんてそういう関係だし。けど新名もわからないんじゃ作戦の立てようも呼び方も決まらないわ。あなた得意な戦闘スタイルとか思い出せないの？そうね。あえて言うならトラ。そう、トラのサーバントと名乗っておきましょう。トラ？ああ、タイガーのことね。じゃあタイガーって呼ぶわ。なんでそこだけ英語なの？ Well, I mean, Saber and classes are. That イ makes リアちゃん sense. ドイツ人なんだからティーゲルって言えばいいじゃない。タイガの方が短いからよ。言ったでしょ、ショーは大を兼ねるって。じゃあ行くわよタイガ。まずはお約束通り教会に Oh my god, how big is this gonna go? タイガって呼ぶな。 Is this a full-fledged campaign?
Wow. なるほど。 All right. 私たち以外の連中、6組の Yeah, マスターを倒せばい let's いのね。 let's do that later. That's a whole thing. We'll do that later. Okay. Let's check the Emmas before we go. Oh, hello, shrine thing. Why didn't you leave? That's a glitch, I think. Hi, can we not get the shrine thing stuck up there? Weird, okay. Oh, it's her outfit. イリアスフィール水着この形容しがたいいたたまれなさはな。我々は犯罪的と犯罪のどちらがより罪であり罰であるのか見つめ直す必要があるわね。ない。さて、イリアスフィールが3度のご飯よりもラブなお兄ちゃんたちに偉い人からお知らせがあります。新しい格好が実は水着しかありません。 Okay. ごめんよ。 Oh, it's okay. She'll get more than enough in other media. Oh boy, ain't that the case. Oh, here's two more. Hey, it's them. セラとリーゼリットの水着ね。ほう思いのほか似合うものだな。二人の髪型もついに判明したわけだ。 Yeah, 人によってはそれも大いに嬉しかろう。 I am. Both of their hairs are sick. セラの貧乳っぷりがポイントなんですって。怒るのか。衣装に付したりはしないのか。正直体型の話題には飽き気味なのだが、ここは千載一遇の機会でもあるし、一つ徹底的に。死になさい。いいから一度死んできなさい。 Alright, what's the last one gonna be then? Oh, okay. Oh, those shades are Gucci! ライダーの水着および骨董品店での勤務スタイルか。派手姿についてはもはや語るまでもないかな。サングラスバージョン中央は結局未使用のままお蔵入りになったものだ。私がマガン封じのコンタクトを試作したからね。24時間しか持たない使い捨てとはいえ、素材が素材だけに意外と簡単だったな。なるほど。では素材はクリスタルガラス、それとも水晶？エメラルドよ。ブルージュの研磨師に長年預けてあったちょっと癖のある原石を加工してもらったの。Huh. 使い捨てと申されたかな。あ Oh, that's good. That's funny. All right, guys. We will continue with this the next time. That went longer than I expected because I didn't know that that was a whole thing. Which, if that is part of 100% completion, oh boy. We'll see you next time for some more, guys. Ciao.